aperçu les supplications muettes dans le regard triste des vieilles servantes. Je ne sais pas ce que j'ai dit, je ne sais pas ce que j'ai pu leur expliquer, vu que je n'avais aucune raison. Je ne sais pas non plus comment j'aurais pu raisonner tout cela, vu que je n'avais aucune motivation. Enfin, sans que cessent les pleurs et les lamentations, un jour on me laissa faire ce que je voulais. C'est peut-être la force muette et convaincante de toute ma décision, intentionnellement prise dans son désir obsessionnellement fort qui rendit le triomphe de mon dessein. Mais celui-ci ne me fit pas exulter. Je n'étais pas davantage inquiet, mais peut-être que c'était le moyen pour moi d'imaginer qu'il n'y avait aucune difficulté et que je pouvais partir, et dans le fait que l'important c'était de partir et ne pas de me préparer à partir. Enfin, le jour du départ arriva. Tous pleuraient. Je ne sais pas s'ils pleuraient parce qu'ils savaient que je partais ou parce qu'ils pensaient que je n'avais pas de but ou se doutaient que je ne reviendrais jamais. Mais je ne pris aucune importance à ces supplications, bien que je n'y fus pas insensible. Mais quelque chose me poussait loin et hors de moi. Alors, pourquoi cette destinée? Pourquoi suivre la route? Car pour moi, c'était suivre la route dans le seul but de la suivre jusqu'au bout, car c'était la seule vraie façon. Pourquoi une vie était-elle contenue dans une autre? Et d'une certaine manière, pourquoi était-elle l'autre? Un jour, je partis sur la route. Je laissais derrière moi le foyer paternel, ma vie passée et ma ville natale, au bord de la mer. C'est ce texte que Fernando Pessoa a écrit en 1917. Fernando Pessoa, grand écrivain portugais, grand voyageur aussi. Il a beaucoup écrit, notamment sur la mer, l'aude maritime. Fernando Pessoa a passé sa vie lui aussi à voyager. Et comme lui, un jour j'ai décidé donc de partir. Et c'est ce que nous allons faire. Nous serons pèlerins, per agrum, de ceux qui vont au-delà du champ. Nous enjamberons, nous traverserons, nous couperons. Notre trajet ira en diagonale, à travers les moissons, à travers les prairies, vers le champ de l'été. Dans le monde, la vérité vint à manquer. J'entrepris un jour de l'aller chercher. Mais là où je fus la quémander, tous répondirent « Cherche ailleurs, il y a longtemps qu'elle a quitté les lieux. »
Elle s'est perdue. Nous ne savons plus où elle se trouve, jusque parmi ceux de la confrérie. Au cœur des monastères, là où la règle règne, je suis venu la réclamer. Mais ils me dirent, la vérité que tu cherches n'est pas ici. Cela fait vraiment très longtemps qu'elle est partie de ces lieux. Pour l'heure, nous ne savons plus où elle est. Et nous avons d'autres soucis. À Sistal même, où par coutume, la vérité résidait. Ils me dirent qu'elle avait quitté les lieux et que nul père n'en conservait le souvenir et que l'abbé n'aurait pas permis qu'elle demeurât à l'auberge, si bien qu'elle est fort loin de l'abbaye maintenant. À Santiago, où je logeais, des pèlerins s'en vinrent à l'auberge. Je leur fis ma demande, mais ils me dirent « Ah, Dieu du ciel, vous vous égarez. Si vous la voulez retrouver, vrai, changez de chemin. Par ici, nul n'en a, nulle nouvelle. » Moi, j'ai vu Saint-Jacques, au milieu de 200 hommes d'armes. Oui, là, comme je vous vois. Ils allaient, tout couverts de lumière, enguirlandés de vertes étoiles. Là-bas, le cheval que montait Saint-Jacques était un astre éblouissant. Là-bas, il marche avec son cortège. Sur sa tête, un superbe panache. Tout son corps couvert de fines perles. Le soleil caché dans son cœur et la lune soumise à ses pieds. Oui, monsieur. En passant, il me fit un sourire qui laissa une étoile à mon cœur. Approchez. Suivez-moi, vous dis-je. Venez. Approchez.
Un creux sous le chêne me servait de lit. Et avant que j'eus disposé mon sac, 3 étoiles brillaient déjà avec éclat. Et les autres commençaient d'apparaître aux profondeurs du ciel. La lune, dont j'avais vu le pâle croissant durant tout l'après-midi, éclairait faiblement le faîte des monts. Mais aucun rayon ne descendait dans le ravin où j'étais étendu. L'arbre se tenait devant moi, comme une colonne d'obscurité, et de bienveillantes étoiles étaient accrochées au fronton de la nuit. Personne ne connaît les étoiles. Qui n'a dormi à la belle étoile? Tu peux bien connaître leur nombre, leur grandeur, leur distance, et pourtant demeurer parfaitement ignorant de ce qui seul importe à l'humanité, leur bénéfique et sereine influence sur les âmes. Ces mondes lointains brillent comme des flambeaux et s'étalent en poussière de diamants. Est-ce que vraiment je me demande quel chemin je dois emprunter? Pourquoi choisir celui-ci plutôt qu'un autre? Me hasarder à bifurquer à droite ou à gauche? En choisir le moment. La rosée ce matin apporte un second souffle à la marche. Elle irrigue les pas d'un ressenti que de longs moments de sécheresse avaient oublié. Cette opportunité permet aux herbes de sortir, aux insectes de retrouver leur ferveur et à la terre de retrouver un bel éclat. Mais sur le chemin, rien ne vient à nous. Le moindre caillou, le moindre brin d'herbe, l'insecte se dérobant, tout cela nous est donné dans un instant d'éternité qui se décide à ce moment. Et je m'y plais. Et pourtant, parfois, j'imagine tout ce que je pourrais prendre et qui m'est donné. Mais parfois, je préfère me taire. Ou plutôt, écouter le silence. L'entendre me dire ce qu'il veut bien me dire. Et puis, attendre la nuit pour m'accrocher aux quelques étoiles qui me seront restées fidèles.
La nuit est là maintenant. Elle baigne cette terre. L'espace vient du profond du monde obscur. L'espace entre, entier, arrive. L'espace libre et froid. L'espace sombre, sans regard, sans frontières, sans histoire. Il entre en moi et me traverse. Je suis vu jusqu'au plus profond de mon être. Je suis exposé et connu. Je n'ai plus de cachette ni de mur. Et tout ce que je croyais mien, paroles, idées, pensées, habitudes, et tout le reste, mon nom, mon âge, mon apparence, ma destinée et mes biens et mes souvenirs, tout cela est emporté, balayé. La nuit entre en moi et grandit. La nuit passe et repasse par mes pores, par mes yeux, car je suis devenu transparent. Au travers de moi, on peut voir les étoiles, les amas d'étoiles, la Voie lactée, les Pléiades, Orion, le navire Argo, la nébuleuse d'Andromède, le nuage de la tête de cheval. C'est ma seule certitude maintenant, mon seul savoir. Être immobile et recevoir la nuit, sans cesse la recevoir.
que chaque pas du non-retour sonne plus grave, vient de l'écho qui se rapproche. Et cependant, ce vent du soir te communique une gaieté, une douceur, nourrie à quel pressentiment? Un dépouillement qui t'illumine. En dernier, fleurissent tes mains nues, l'attente des merveilles, l'appel qui te conduit du côté de l'éveil, ébloui de te perdre en ton obscurité. L'étincelante immensité des cieux s'est ouverte et j'ai vu d'innombrables étoiles, des anges répandre en pluie la tristesse et la clarté. Je les ai vues, lointaines comme le ciel, muettes, lumineuses, sans vie. Et ces oisives étoiles étaient plus chères pour moi que le pain de mes jours. Nuit après nuit, dans ma tristesse, les étoiles couvraient la mer. Et puis, un jour, j'ai vu dans les ténèbres une étoile à mes côtés.
Tu vas d'entrer. Mes ténèbres ne se sont jamais entièrement dissipées. Elles se sont étoilées. Tu vas d'emblée au centre de la nuit pour mieux prêter l'oreille. Ne pas dormir pour ne pas mourir. Ne plus dormir pour ne plus mourir. Pour tiriser les nerfs, écouter la nuit battre son plein, libérer les étincelles, rencontrer l'énergie pure, atteindre la source de la résonance. Mes ténèbres ne se sont jamais entièrement dissipées, elles se sont étoilées. Caresse étroitement ta dernière caresse. La souffrance ne court plus comme un feu au travers du bois sec. Dans chacune de tes cellules pulse une étoile, juste et sensible,
charnel. À cet essentiel pressentiment, tu dis oui, l'amour n'a pas de cause, le cœur n'a pas de cause, l'univers n'a pas de cause. Caresse étroitement ta dernière caresse. J'ai atteint des hauteurs telles que j'ai creusé le ciel. Tu entres soudain dans ce lieu que tu n'as jamais quitté. C'est un voyage qui se fait seul. Un instant, naissance. Un verbe semé d'étoiles. Un passage vers le tout autre. Tu entres avec tes mots qui aiguisent le silence. C'est le lieu de l'amour ultime. Là où tu peux inspirer tous les signes du monde. J'ai atteint des hauteurs telles que j'ai creusé le ciel.
Une étoile dans mes mains grandes ouvertes, un regard, une étincelle, une joie, des années-lumière et une seconde, comme si le temps était aboli et que le monde entier se gonflait de silence. L'inconnu s'illuminait d'un seul coup, et cette lueur annonçait l'aurore. Tout était promis, et clair, et vrai. Un autre jour, une autre nuit, et l'annonce que le monde était à portée de mes mains. Ne pas oublier les angoisses, les vertiges en écoutant ce qu'annonçait l'étoile, retrouvant ce chemin de feu qui conduisait vers l'espoir, vers l'avenir et vers ce que nul ni moi n'attendait plus. Que les nuages noirs, comme le destin, s'étalent et se rassemblent comme des monstres. Que l'horizon noir soit noir comme l'enfer. Une étoile brille pour moi seul et tout devient lumière et clarté. Étoile qui me guide vers cet univers où règne la vérité et l'absolu.